Tang Shalok Asha Pandani Bishingti Chengsawi Rwjakha TTAADC Haphangni gojang website no modify khlai swnamjak firjak Kwtal website ni samung butang Pandao narbai motomongi manjaka Maharaja Prodit Kishore ADC ni CM Purnachandra Jomatia te ADC ni CEO Chandra Kumar Jomatia no khobui ADC ni kubun EM te joto MDC rok Shal kolongma jora romoi mungsa update kri tongmani TTAADC Haphangni gojang website kri ADC Haphangni joto department ni nangmani information drop abo haikeno swkangni o website no salbrong no khlaijagi update aboni bagai ADC Haphangni samung humung no tui mungsa siangui tongmani hasteni joto lukurok abo hai joto jungjal rok no sokomona ni bagai no kisachak salromoi website ni dukmani no naithogruna ni logilogi Kwtal update khlainani bagai yapawa samung butang naharmani tabuni Kwtal ADC Haphang Paithago joto update khlaimung paimani yagolo tang Shalok Asha Pandani Bishingti Chengsawi Rwjakha TTAADC Haphangni gojang website no modify khlaiui swnamjak firjak Kwtal website ni samung butang Pandao narwai motomongi manjaka Maharaja Prodit Kishore ADC ni CM Purnachandra Jomatia tei ADC ni CEO Chandra Kumar Jomatia no khobui ADC ni kubun EM te joto MDC rok Tini Chengsini ADC Haphangni ngoi kaisa Kwtal website inauguration Rwjakha agini je chini website tongmani mo responsive ya sing nainena thangkha hingke time kisa kobang nango daiti payangmo nge tei bo chini o jagao update kri sing jekno information chini ADC ni no chini lukrok nainani thangkha hingke sawi maya je chini ADC tumabo nge Tini sing wan soka ekma sage sini IT director Khorang Suprakash Jomatia nang phone khaikya phone khaiwe chini IT no sing bahike tei sa develop khaimana kisa sino subadi hai hni sa khainke bosawu sing khairona nang sa khainke hai hni hong khainke saka kisa khaigera di bahike tei develop khaimana ge chung chini Bobagrani wan song mung bai chung tini samung khai tongo chini IT ni bisingte chini website ni bisingte chini ADC o tuma ung tongkha abo joto no saimana ja tuluk sung update khaline jodio tini website inauguration khaimani wo kwangma information daje tongkho chini update document krikho chini PU level ni joto officer no instruction ojak within 7 days Boro information collect khai rona ni bagai sing boroni information bai chung ajaga thangwe chini website or department wise joto no kaham ke information saimana tebu chini fan ADC ni fan central ni fan busuk phaika state ni fan busuk phaika chini ADC ni own revenue fan busuk tong ni kwangma share of taxes busuk sing mai tong oba hairo public ro Nini mobile by no all website ni bising tei sawi mana tei bu sawi mana chini daily activities tawak chini video gallery stroke doja kho chini picture gallery stongo haphana up to date yang wi tongo sing chesta khainai chini website no tei bu develop khaiwi chini programs chini ADC authority ni joto program solai tongmani ba sing samung tangui tongmani jonogon day to day bahaike chini website ni bisingte nowui manai obo haija chung byabostha khaidong chungno tabo public rok kwangma question khaimano tani hingke chung samang tangmani no sia boro jaga public ni rang swaijaka obo kaham khe saime ni bangoi ADC Haphang mungsa samang khaya hairo kwangma bai lukuro kok sungui mano kintu ang sara Tripura ni chini Tripura lukurok no koina ni musugo tini ni simi chini o website ni bisingte Sini ADC ni je samung solai tongmani activity solai tongman no kaham khe saimana Phiaba website no modify khlai Kwtal develop khlaimani yagolobo salbrum eba talbrum ni update kri hingke sukangni website haike no damra chanai abono pogita thangtung ADC Haphangni IT berik ni ojamarok Jirani ani simi Probini Kokthum Chini Khorang